Atsɛɔ mi Hajia Akwele Opare Addo. Mijɛ Ga, mijɛ Akuapem Oshirase. Mipapa mami lɛ, atsɛɔ lɛ Lamle Manfio Jagba. Lamle Manfio Jagba, yɛ Ŋleshi, wɔjɛɔ Danse kɛ Alata. Ni muu Odehe bii ji, mijɛ Odehe shia, ni afɔ mi awo mi. Mipapa maŋtsɛ ni yɛ Oshirase. Ni minii lɛ hu, Nii Ajakwa Lamle Manfio Jagba, ehu amoo kɛ shitɔ kɛ loo. Obaanyɛ otsɔ mi kɛbote maŋtsɛ agbo naa, mina ŋmaa ni amɛ fɛɛ amɛwo jɔlɛ nɔ. Ni Nyɔŋmɔ kɛ amɛ ato he ko kpakpa. Mɔ ko bɛ ni leee mi. Bo Tolo tsɛmɛi ashia mi, amɛle akɛ Anago, jeee Manfio nabii lɛ nɛ, Nii Ajakwa nabii lɛ. Shi wɔmiida Nyɔŋmɔ shi, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni Nyɔŋmɔ kɛ mi ebato he ni ekɛ mi eto nɛɛ. Ni Nyɔŋmɔ aha ni amɛ hu amɛwo yɛ jɔlɛ nɔ. Ni Nyɔŋmɔ ajie obɔfo kpakpa aha amɛ. Ni Nyɔŋmɔ afɔ amɛ afaba yɛ he ni amɛyɔɔ. Nii ni yɔɔ mli ji miida Nii Otintɔ shi. Nyɔŋmɔ baajɔɔ lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ebaamɔ mi lɛ, ebaaye emuu. Kɛ ebote ŋshɔ mli ni eba kɛ loo baaba shia, Nyɔŋmɔ baaha ni ebii fɛɛ ashwere. Nyɔŋmɔ baafɔ ebii afaba, afaba. Ni lɛ Nii Otintɔ ni ji wɔ maŋtsɛ, Nyɔŋmɔ baafɔ efɛɛ afaba. Nɔ fɛɛ nɔ ni etaoɔ yɛ je lɛ mli, ni ekã etsui nɔ ni etaoɔ, Nyɔŋmɔ baafee aha lɛ. Nyɔŋmɔ baaha ni enine ashɛ nɔ. Miŋaawoo ji, leebi lɛ kɛ wɔsɔleɔ, wɔdaa Nyɔŋmɔ shi akɛ afi eba ni na. Wɔbaasɔle, Chief Limann baasɔle. Wɔbaanyɛ wɔya Independence, shi bianɛ wɔmiiya Kanda. Wɔbaasɔle, kɛ wɔjɛ wɔba, kɛ otee shia, otao loko fioo ko owo odaaŋ. Agbɛnɛ bɛ wɔnya, wɔjo, atao kpɔŋgɔ, ajo ana miishɛɛ, no ji Barika da Sallah. Afi aya, ni eba ni ena wɔ. Ni Nyɔŋmɔ aha wɔ wala kɛ hewalɛ. Nyɔŋmɔ aha wɔ wala kɛ hewalɛ. Ni Nyɔŋmɔ aha wɔ. Ni Nyɔŋmɔ aha wɔ nɔ fɛɛ nɔ. Nii ni wɔtaoɔ yɛ je lɛ mli, ni Nyɔŋmɔ afee aha wɔ. Atswa atukpe, wɔnɔ bɛ mli. Wala ehe wala. Jila ehe jila. Shika ehe shika. Mɔ fɛɛ mɔ, kɛ mɔ ni le, kɛ mɔ ni leee, mɔ fɛɛ mɔ. Nyɔŋmɔ agbele gbɛ aha mɔ fɛɛ mɔ, kɛ gbekɛ jio, onukpa jio. Nɔ fɛɛ nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ baamɔ mli lɛ, ni eye omanye. Ni eye omanye. Ni mɔ fɛɛ mɔ ana nii. Ni Nyɔŋmɔ aha mɔ fɛɛ mɔ hewalɛ. Hewalɛ kɛ wala. Wala ehe wala. Hewalɛ ehe wala. Ni ena hewalɛ ni ekɛtsu nii. Ni ena eko ni ekɛkwɛ ebi skul. Ni ena eko ni ekɛha ebi ni amɛkɛye nii. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ jara nɔ, ni ji Makola, Kaneshie jio, Sraha jio, Efia jio, Nima jio, New Town jio, kɛ ekomɛi fɛɛ ni kã jɛmɛ gbɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ Nyɔŋmɔ aha mɔ jila. Afi nɛɛ ni wɔbaaye nɛɛ, kɛ wɔye afi lɛ wɔta, mɔ fɛɛ mɔ nii ni kɛ ebi Nyɔŋmɔ, kɛ ekɛ enine ma nɔ, ebaaye emuu, ni ebaaye omanye. Ni Nyɔŋmɔ aha wɔ wala. Ni aha mɔ fɛɛ mɔ wala. Mɛi, kɛ okɛɛ matsɛ, mɛi fa, jeee mɔ kome, jeee mɛi enyɔ. Shi miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Ni miida Nii Otintɔ shi. Miida Nago Maŋtsɛ Amuza. Miida lɛ shi. Amuza, miida lɛ shi. Ni Nyɔŋmɔ aha lɛ hewalɛ kɛ wala. Ni Nyɔŋmɔ aha lɛ long life, Amuza. Atsɛɔ lɛ Oyibo, Anago Maŋtsɛ Amuza Oyibo, Nyɔŋmɔ aha lɛ hewalɛ kɛ wala. Ni Nyɔŋmɔ aha ni eda ni ena 100 and something years. Ni Nyɔŋmɔ aha lɛ wala aha mi. Ejaakɛ kɛ loko ni ekɛ tsɛ mi lɛ, kɛ ewo mi ŋaa mibuɔ toi. Kɛ minii maŋtsɛ hu, ni ji Nii Otintɔ. Kpotu etse mi, Akwele mitsɛɔ bo, mi Taye, mi Hajia Taye. Nyɔŋmɔ aha bo hewalɛ. Lɛ hu ni eyɔɔ jɛmɛ lɛ ji number one. Nii Otintɔ, Nyɔŋmɔ aha lɛ wala aha mi. Ni Nyɔŋmɔ aha lɛ hewalɛ. Ni ebii aya ŋɔɔ. Ni Nyɔŋmɔ ajie obɔfo aha ebii fɛɛ. Ni ebii atsɔmɔ gbɔmɛi. Nii ni lɛ enyɛ efee lɛ, ni ebii afee nii ni fe nakai. Wɔ miida Nii Otitɔ shi waa, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Kɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Sempe lɛ, miida mɔ fɛɛ mɔ, miida Nii lɛ hu shi, Gbese maŋtsɛ, mibra, minyɛmi, miweku, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Kɛ mɛi ni egbo fɛɛ, misɔle miha amɛ, ni Nyɔŋmɔ aha amɛ wala kɛ hewalɛ. Ni Nyɔŋmɔ ajie obɔfo kpakpai eha amɛ fɛɛ. Mɛi fɛɛ ni egbo, Muslim fɛɛ, kɛ Muslim oo, kɛ jeee Muslim oo, Nyɔŋmɔ aha mɔ fɛɛ mɔ hejɔlɛ yɛ gbonyo bu lɛ mli. Nyɔŋmɔ aha mɔ fɛɛ mɔ hewalɛ. Nyɔŋmɔ ajie obɔfo eha amɛ. Ejie obɔfo kpakpa eha amɛ. Ni kɔɔyɔɔ kpakpa ashwie amɛ. Ni Nyɔŋmɔ kɛ amɛ ato he ko kpakpa aha amɛ. Ni wɔsɛɛ, wɔna amɛ yɛ jɛi. Miikpa oblahii bii lɛ fɛɛ fai. Mikɛɛ amɛ akɛ amɛtao okpɔŋɔ ni amɛkɔ shara ayakpe. Okpɔŋɔ kɛ okɔ lɛ kɛ, ni oyi shi kɛ hewalɛ. Hewalɛ ni okɛkɔ okpɔŋɔ, ni okɛ nakai hewalɛ ayi shi. Ni Nyɔŋmɔ aha bo wala. Ni ona miishɛɛ. Miikpa nyɛ fai. Nyɛkafea gidigidigidi. Mɛi ni taa moto lɛ hu, miikpa nyɛ fai. Mikɛta Naa Nyɔŋmɔ nɛɛ ni yɔɔ ŋwɛi nɛɛ kɛkpa nyɛ fai. Nyɛfea bɛlɛ oo. Bɔ ni nyɛkɛba, nyɛkɛtee Yidi, nyɛkɛbaaya shia, nyɛkɛ alam, nyɛkɛ salam salam agbe naa. Nyɛkɛ alhamdulillahi aya shia. Miikpa nyɛ fai. Gbekɛbii hii fɛɛ, miikpa nyɛ fai ee. Mikwɛa shi miikpa nyɛ fai. Mikɛ Allahu kɛkpa nyɛ fai. Nyɛkafee gidigidi ee. Miikpa nyɛ fai. Nyɛle akɛ mɔ ko mɔ ko bɛ Nyɔŋmɔ ni wɔyɔɔ ee. Nyɛhaa wɔye afi nɛɛ ojogbaŋŋ. Wɔye afi nɛɛ, wɔkaye afi nɛɛ kɛ naagba kɛ tsuifitemɔ. Wɔkɛ miishɛɛ aye, ni wɔkɛ miishɛɛ hu agbe naa. Tamɔ miishɛɛ ni wɔkɛfee azumi 30 days nɛɛ, nakai miishɛɛ nɔ ni wɔkɛ nakai yaa hu kɛta wɔsɛɛ afi. Akabatswa kɔkɔɔkɔ yɛ mɔ ko shinaa naa akɛ loko efee ebi. Nyɔŋmɔ aha wɔ fɛɛ hewalɛ. Nyɔŋmɔ aha gbekɛbii lɛ fɛɛ hewalɛ. Kɛ Yidi lɛ ni abaaya, mɔ fɛɛ mɔ kɛ miishɛɛ afee. Akafee gidigidi, miikpa nyɛ fai. Kɛ Allahu kpa nyɛ fai, kɛ Nyɔŋmɔ kpa nyɛ fai. Mikɛ hutuba ni abaasɔle, ni abaakane, kɛkpa nyɛ fai, nyɛna tsui, wɔfee nɔ fɛɛ nɔ blɛoo, wɔya wɔba, Nyɔŋmɔ kɛ wɔ aya, ni ekɛ wɔ aba, miikpa nyɛ fai waa. Tswa, ni omanye aba.